Cheol Cumann Rugbaí na hÉireann comórtas nua le deireanaí ina dtugtar cuireadh do dhaoine ar fud na tíre an Geansaí a chaithfidh fuair na mban roimh-chluthe deireanach comórtas na sé náisiún sa Stade Aviva a dhearadh. Tá ar clúth deireanacht an sé náisiún sa Aviva agus is ócáid an speisialta dún mar tá sé an céad uair go bhfuil golóir an fuair seo ag gimmert sa Aviva, so tá muid so go mór leis agus beidh sé ócáid speisialta dún. Tá deis ag aon duine ó páistí sús go dtí daoine níos sinne, chuiristeach pictiúr atá féinteáil agus tá siad an án ar Geansaí a chahanmuid rib an cluiche dhéanamh sús. Is brála daltaí chailscoil an inmhór a bheith ag gimmert rugbaí agus tá siad ag súil le taú le fuair na hÉireann. Deis ionach é na Geansaí a dhearadh dus demanach. Spragan an comórtas seo daoine óga a thógáil suas spórta agus ealaí na dhéanamh. Is bhead an rugby agus tá mé siúil go mór do an sé náisiún. Tá sé táhachtach do taitheocht a háiste smaná. sé déhíine an tríúlás fithe de anar sprochota an chomórtais. Déanfar an deara buachach a tharga mar Geansaí ifigúil réamhchluthe a chaithfidh an iarraidh ar an lás darúil i mí bealtaine. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Baile Átha Cliath.